שולחן ערוך אורח חיים סימן כ"ז סעיף י' זאגט דער מחבר צריך שיהיה הקשר מאחורי הראש למעלה בעורף דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א מצוה פון תפילין און די מצוה פון תפילין האט אין זיך אסאך הלכה למשה מסיני'ס וואס ווייזן אויף גאר גאר פנימיות'דיגע זאכן. איינע פון די זאכן איז די קשר וואס איז דא אויף די אנדערע זייט פון די תפילין של ראש. מיר ווייסן אז די גמרא ברענגט אז די אייבערשטער האט געוויזן פאר משה רבינו די קשר של תפילין וואס די אייבערשטער געבט כביכול. די אייבערשטער האט אונז געגעבן א מתנה וואס הייסט תפילין, און מיר קענען אויך אנטון א תפילין און ס'איז דא א קשר אויף די אנדערע זייט. די קשר דארף זיין די ריכטיגע פלאץ אויף דעם איז מאחורי הראש למעלה בעורף, ווייל ס'איז דא א גמרא מסכת מנחות אז די תפילין דארף זיין למעלה ולא למטה, און די מחבר די רמב"ם טייטשט דאס אז ס'גייט ארויף אויף די קשר פון די תפילין של ראש, אז אויב ס'איז נידריגער איז דעמאלס רעכנט זיך עס נישט אז ס'איז מאחורי די פנים, דעמאלס איז דאס מול הצוואר, און די פלאץ אויף דעם דארף זיין מול די פנים, פאר דעם דארף עס זיין אביסעלע העכער, מ'וועט באלד זען פונקט וואו, כדי אז ס'זאל זיין מול די פנים, דאס איז די ריכטיגע פלאץ פון דעם קשר. יא. איז לאמיר לערנען משנה ברורה אויף דעם, סעיף קטן ל"ה, בעורף שהוא סוף הגולגולת, והוא נגד הפנים, ולא כל כך למטה כנגד הגרון, וויבאלד אז אויב ס'איז אונטן נאכדעם וואס די האר ענדיגט זיך, איז עס אינגאנצן קעגן די האלז, און ס'דארף זיין א והיו לטוטפות בין עיניך, ס'דארף זיין אלץ קעגן די פנים, דאס הייסט אלץ איז די ראש מיט דעם פנים, איז צו נידריג טאר נישט די קשר זיין, איז וואו טאקע זאל עס זיין? וטוב שיהיה מונח עיקר הקשר למעלה מן הגומה, דארטן סוף די גולגולת איז דא א שטארקע ביין, און אונטער יענע ביין איז שוין נישט דער בעסטע פלאץ, די בעסטע איז אז ס'זאל זיין העכער, דאס הייסט אויף די ביין, נישט אונטער די ביין. ועל כל פנים יש ליזהר שלא יהיה אפילו מקצת הקשר מונח במקום פנוי משער, דשם הוא מפרקת הצוואר ולא עורף. די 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 אויב ס'איז וואו ס'איז שוין נישט דא קיין האר, דאס דא קען מען נישט יוצא זיין. אפילו ס'איז אין דעם לאך קען מען יוצא זיין. נישט נאר דעם, נאר ס'דא א שיטה, כ'מיין ס'ווערט געברענגט אז אפילו לכתחילה אויב מ'האט עס געלייגט אין דעם לאך קען מען יוצא זיין אפילו לכתחילה. אפשר די בעסערע פלאץ וואלט געווען אויף די ביין, אבער אפילו ס'איז אביסל נידריגער וואס דאס מאכט אז ס'זאל זיך גוט האלטן, איז דעמאלטס נו קען מען נאך אלץ יוצא זיין אפילו לכתחילה, אבער צו נידריג דאס זיכער נישט. ולכן יש ליזהר, דאס די סיבה מען דארף זיין נזהר שתהא הרצועה המקפת הראש מצומצמת ומהודקת סביב ראשו, פאר דעם דארף מען זיכער מאכן אז ווען מען מאכט דער ווייסט דאך צו די קאפ פון די מענטשן אז ס'זאל זיין מצומצם און ס'זאל זיין מהודק ארום זיין קאפ, ולא יהיה היקף הרצועה גדול מהיקף הראש. ווייל בו ברגע וואס דו וועסט מאכן גרעסער, וועסטו האבן צוויי פראבלעמען, ערשטנס זאגט אז איכא תרתי לריעותא, חדא דצריכים הידוק ממש דבעינן וקשרתם לאות וההידוק הוא הקשירה, דאס הייסט ווען דו ווען דו מאכסט אז דו גיבסט א לייג ארויף אן הידוק, האסטו נישט געמאכט די קשירה, און מיר דארפן אז ס'זאל זיין גוט צוגעבונדן. שנית, דאם הם רפויים סביב היקף ראשו, יפול הקציצה לפניו על מצחו, או יפול הקשר לאחריו למטה בצווארו, ולא יהיה במקומן הראוי להם. דאס הייסט אויב ס'איז צו גרויס האסטו צוויי פראבלעמען, א' אז אן דעם הידוק איז עס שוין, און צווייטנס אז ס'פאלט אראפ אדער די של ראש איז נישט גוט אדער די קשר איז נישט גוט, דארף מען וואס מאכן, מ'האט גערעדט נישט צו בצמצום ווייל אויב ס'וועט זיין צו בצמצום וועט אויסקומען אז ס'ליגט נישט גוט אויפן קאפ. דאס איז די סיבה פארוואס שפעטער שטייט פון די קיצור שולחן ערוך. באלד גייט מען זען די משנה ברורה ברענגט די קיצור שולחן ערוך, ער ברענגט אז מען זאל נישט מאכן צו גרויסע תפילין, ווען דו מאכסט צו גרויסע תפילין גייט שוין באלד זען אינעווייניג אן אינטערעסאנטע זאך וואס ס'ווערט, וואו איז די רצועה ווען ס'גייט דורך די תפילין? מאחורי פון די תפילין. יעצט לאמיר זאגן מ'מאכט גרויסע תפילין, קומט אויס זייער גרויסע תפילין, קומט אויס אז די רצועה וואס גייט דורך די תפילין איז ממש אזוי ווי ממש נישט סוף די קאפ, ס'גייט שוין ממש אריין, דעמאלס וועט אויסקומען אז דו ביסט נישט מצליח אז ס'זאל זיצן גוט אויף די קאפ. די רצועה איז נישט סוף די תפילין די זייט פון פארנט, ס'איז פון די אנדערע זייט, און אויב ס'איז גרויסע תפילין קומט עס אויס נאנט צו די מרכז הראש, זאל נישט קענען זיצן גוט אויפן קאפ. דארפסטו, איז, ס'דארף זיין זייער מדויק די תפילין. ס'איז אביסל צו קליין אביסל צו גרויס, שטימט דאס נישט. דארף קענען אויסקומען די של ראש זאל זיך ענדיגן ביי די שערות דא, און דאס זאל זיין דארטן ביי דער ביין, און דאס איז די ריכטיגע וועג ווי אזוי. ס'איז וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. שוין דאס איז געווען לגבי דער קשר. אינטערעסאנטע זאך, אין די פסוק אין פרשת כי תבוא וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, נאכדעם שטייט והיית רק למעלה ולא למטה, יתן השם אויביך נגפים מלפניך. די גמרא מסכת מנחות לה ברענגט די דריי זאכן צוזאמען. וראו כל עמי הארץ זה תפילין שבראש. אמר רב יהודה בשם רב שמואל בר שילת אז די תפילין דארפן זיין למעלה ולא למטה, דאס איז דער זאך למעלה בעורף. און זאל זיין, אין גמרא שפעטער איז פנים און נישט לחוץ. אזוי דו ביסט פנים וועסטו כדי שישראל לפנים ולא לאחור, כדי אז דו זאלסט זיין פון פארנט און די אויבים זאלן זיין פון הונטן. ס'שטימט אז די הלכות מאכט אז די וראו כל עמי הארץ זאל זיך קענען גוט אויסארבעטן. זאגט דער מחבר ווייטער. צריך לכוון, א קליינע צדיק'ל דא, צריך לכוון הקציצה שתהא באמצע כדי שתהא כנגד בין העיניים. וגם הקשר יהיה באמצע העורף ולא יטה לכאן או לכאן. יעצט דארף מען זען אז ס'זאל זיין אינמיטן. די קציצה זאל זיין אינמיטן, די של ראש, און די קשר זאל זיין אינמיטן. איינס איז קעגן איבער די צווייטע, ביידע דארפן זיין פונקט אינמיטן. זאגט די משנה ברורה ל"ו, אז ווען מען זאגט דא באמצע מיינט מען רוחב הראש. דער שטיקל רעדט נישט וועגן ווי הויך אדער נידריג, דער שטיקל רעדט זאל זיין אינמיטן. ולא יטה אותו מצד אחד כדי שיתקיים והיו לטוטפות בין עיניך. ווייל זיי דארפן נתקיים ווערן בין עיניך און דאס איז נאר אויב די תפילין איז אינמיטן. והרבה מהאחרונים כתבו דאם שינה בזה לא קיים מצוות תפילין. אז די אחרונים זאגן אז ס'איז נישט יוצא געווען תפילין, וצריך ליזהר בזה. יא, איז דאס איז די נושא וואס כידוע ס'איז דא א תשובה אין דברי חיים אין הייליגן צאנזער רב חלק ב' סימן ו' אז מ'זאל נישט קוקן אין א שפיגעלע, און ווער ס'קוקט אין א שפיגעלע איז עס א ענין, ס'איז בורות, ס'איז א בור, איז דארטן זאגט די דברי חיים אז הגם אז מ'דארף לכאורה זען ס'זאל זיין פונקט אינמיטן, אבער ס'מוז נישט זיין פונקט אינמיטן, ווייל מקום יש בראש להניח שתי תפילין אף ברוחב, אזוי זאגט ער, און דאס איז, און כאילו ער דינגט זיך מיט וואס משנה ברורה ברענגט אז ס'דארף זיין פונקט אינמיטן. איז אסאך אחרונים האבן געפרעגט שטארק אויף די משנה ברורה, אז אויף די אויף די צאנזער רב האבן זיי געפרעגט, ס'איז דא אפאר פון די שפעטערדיגע, מונקאטשער רב און סאטמאר רב אלע זענען פארנומען מיט דעם, אז לכאורה די גמרא איז לכאורה מפורשת נישט אזוי, ווייל וואו שטייט אז מקום יש בראש להניח שתי תפילין? ס'שטייט אז אויב איינער טרעפט תפילין שבת אינדרויסן, מען זאל עס אריינברענגען זוג זוג, ווייל מקום יש בראש להניח שתי תפילין, און דארטן קלאר די גמרא רעדט וועגן בגובה, דאס איז קלאר. יעצט די צאנזער רב זאגט אף ברוחב, זאגן זיי אויב אזוי קומט עס דא פלאץ פאר פיר פאר תפילין. ווייל אויב ס'גייט צוויי די וועג און צוויי די וועג, איז תכלית אין יענע גמרא וואלט געדארפט אויסקומען אז מען קען ארייננעמען פיר תפילין אויף אמאל. אזוי פרעגן זיי. די סאטמאר רב האט א תשובה וועגן דעם, זאגט ער אז ס'איז נישט אזוי שווער, ווייל ס'קען זיין אז מ'האט נישט געוואלט מתיר זיין פאר די מענטשן, ווייל ס'איז אזוי בצמצום, אז אויב וועסטו אים זאגן ער זאל עס לייגן אזוי פיר פאר תפילין, ס'וועט נישט זיין פונקט אויף די פלאץ, און ער וועט עובר זיין אויף חילול שבת מיט הוצאה מיט די גאנצע מעשה. צאנזער רב זאגט אזוי, ביסט פארנומען מיט א שפיגל, א שפיגל דארפסטו נישט, ווייל ס'איז נישט דא. ער נוצט די לשון הגמרא, אפילו די וועג, מעג ער זיין אביסעלע די וועג אביסעלע די וועג. נוצט ער דער שפראך, אבער ס'איז נישט קיין עצה אויף א מענטש שבת קודש זאל אריינלייגן באמת פיר פאר תפילין, ס'איז צו בצמצום. יעצט אק שוין, איז דא די די שיטות, אבער ס'איז דא די בעל התניא אין סידור האט געהאלטן נישט אזוי, די בעל התניא שרייבט אז מ'דארף זען זיכער צו מאכן אז די תפילין איז פונקט אינמיטן. און די בעל התניא זאגט א אינטערעסאנטע לשון דארטן, אז ווייסט פארוואס? ווייל ס'דארף זיין קדש והיה כי יביאך בצד ימין, און שמע והיה אם שמוע בצד שמאל, אין די קאפ פונעם מענטש, ס'דארף זיין אז ס'זאל זיין אזוי פונקט אינמיטן, און ס'איז נאר דא א זאך וואס איז מפריד אזוי ווייניג, אז עס זאל אויסקומען אז דו גיבסט עס א קליינע רוק, שוין, האסטו שוין די פרשה איז נישט אויף די ריכטיגע פלאץ. און די די תמימים אין ליבאוויטש האבן שוין אסאך תורה אויף דער, ווייל ער לייגט צו נאך ווערטער דארטן, די די בעל התניא, אבער אזוי זאגט די בעל התניא און אזוי ברענגט די משנה ברורה, בריסקער רב איז געווען, האט געוואלט זאל זיין פונקט אינמיטן, האט געהאט א שפיגעלע אויף דעם, איז דא צוויי דרכים בדבר, צוויי דרכים בדבר, יא, די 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 צאנזער רב איז האט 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 געהאט א טענה בעיקר אויף די לא ילבש, דאס איז געווען זיין טענה, ער האט געהאלטן אז ס'איז א עבירה צו גיין מיט א שפיגל, האט ער געזאגט ס'פאדערט נישט. יא. ווייטער. גם נכון ליזהר לכתחילה שלא יהיו התפילין גדולים ביותר, מ'האט שוין פריער געזאגט, דאז אי אפשר כמעט שיהיו מהודקים על הראש וגם שיהיו מונחים במקומן, ס'איז כמעט נישט שייך ביידע זאכן אויב ס'איז גרויסע תפילין, דאם הם מונחים בגובה הראש כדין, אינם מהודקים ווייל ס'קומט אויס זייער הויך די רצועות, וגם הקשר לא יבא על מקומו כדין. עיין לקמן סימן ל"ב סעיף מ"א מה שכתבנו שם, דארטן שטייט וואס איז די מאקסימום מיט די מינימום פון תפילין, ווי גרויס און ווי קליין. און דארטן שטייט אז מ'זאל עס נישט מאכן נישט צו גרויס און נישט צו קליין, שטייט דארטן וויפיל איז די שיעור, אבער על כל פנים, יעצט איך האב פריער מציין געווען אז ס'איז א אינטערעסאנטע זאך אז די משנה ברורה ברענגט פון דער שטיקל איז פון קיצור שולחן ערוך, קוק אין שער הציון, מ"ט, קיצור שולחן ערוך, און אביסעלע פאר אים, רבי שלמה גאנצפריד, און די משנה ברורה ברענגט אים, יא, ר' משה פיינשטיין ברענגט די שמירת שבת כהלכתה. האט אמאל געזען ר' משה פיינשטיין אין זיינע תשובה זאגט אז ער האט געזען אין שמירת שבת כהלכתה שטייט אזוי. יא ערליכע אידן. זאגט דער הייליגער מחבר ווייטער. יא. וצריך שיהא המקום שבקשר שנראה כעין ד' לצד חוץ. נאך א שטיקעלע מחבר, ס'איז דא אסאך הלכות דא, אז די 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 קשר וואס איז נראה כעין ד' איז דאס איז די קשר פון אונטן, וואס איז דא אפאר שיטות ווי אזוי מ'מאכט דאס, וואס די פלאץ אין שולחן ערוך וואו צו די קשר איז א ד', צו א טאפלטע ד', א מ', דאס איז שפעטער, די פלאץ איז נישט דא. דא וויל די מחבר זאגן נאר דער חלק ונוייהן לבר, ס'איז א לשון אמר רב נחמן, ס'איז א לשון אין גמרא מנחות, אז די הלכה למשה מסיני איז אז די קשר דארף זיין אזוי, די קשר דארף זיין למעלה, און נאך א הלכה למשה מסיני, איין שורה דארט אין די גמרא, אז די הלכה למשה מסיני אז די קשר זאל זיין לחוץ, מען זאל קענען זען די קשר אינדרויסן. איז דא זאגט ער צריך שיהיה המקום שבקשר שנראה כעין ד' לצד חוץ. און דער רמ"א לייגט צו והוא הדין בקשר של יד שצריך ליזהר שלא יתהפך. דאס הייסט אז אויב ס'ווערט לאמיר זאגן איבערגעדרייט און מ'זעט נאר די נישט ריכטיגע זייט פון דעם, ס'דארף זיין אז מ'זאל זען דער קשר צום אינדרויסן, אזוי דארף זיין, אזוי ווי די יוד דארף זיין ביי די של יד אזוי און ביי די של ראש אזוי. זאגט ער שנראה כעין ד', איז אויף דעם זאגט די משנה ברורה פארוואס זאגט ער שנראה כעין ד', איז די משנה ברורה נעמט אן ווי די שיטות, ס'איז אלץ ראשונים, כי שתי רצועות יוצאות מתוך הקשר למטה, אותה היוצאת מצד שמאל המניח נמשכת לרוחב בו כמו גג הד', פון די לינקע זייט גייט ארויס א רצועה צו די ברייט, ואותה היוצאת לצד ימין נמשכת באורך למטה כמו רגל הד', איז אין אליהו רבה שטייט אז וואס איז די פשט אז די קשר קוקט אויס אזוי ווי א ד', נישט די קשר אליין, נאר די רצועות וואס גייען ארויס פון דעם קשר, איינע גייט אויף די ברייט און איינע גייט אויף די לענג, קומט אויס אז פון די רצועות וואס גייט ארויס פון זיי איז דא א ד', פאר דעם שטייט אזוי ברענגט ער דא. יא אבער ס'איז דא נאך שיטות, ויראה שלא יתהפך הקשר בעשייתו ובלבישתו, די קשר דארף זיין דעם ריכטיגן צורה סיי ווען מען מאכט דעם קשר און סיי ווען מען גייט עס עיין לקמן בסימן ל"ב סעיף נ"ב מה שכתבנו שם די אלע שיטות פון דעם קשר. ס'זאל נישט אויסדרייען דעם קשר. יא, איז די אמת איז אז די גמרא, די רש"י אליינס אין מסכת מנחות האט צוויי פשטים אויף די ווערטער ונוייהן לבר, נוי, די שיינקייט, איר איר שיינקייט, די שיינקייט פון די תפילין ונוייהן זאל זיין לבר, זאל זיין צו אינדרויסן. איז איין פשט זאגט רש"י אז ס'גייט ארויף אויף די קשר. אז די קשר זאל נישט ווערן איבערגעדרייט. די צווייטע פשט איז וואס מען גייט יעצט לערנען אין סעיף י"א, אז אלעס גייט נישט בדווקא אויף דעם קשר, נאר אלעמאל זאל די רצועה זיין אויף די ריכטיגע זייט. מיר פסק'ענען ווי ביידע זאכן, איז פאר דעם גייט איינער נאך די צווייטע. סעיף י"א, צריך שיהיה השחור שברצועות לצד חוץ, ולא יתהפכו, ס'זאל נישט ווערן, ס'זאל זיך נישט איבערקערן. און די הלכה איז סיי בין של יד בין של ראש, זאל זיין אז אז ס'זאל זיין אויף די ריכטיגע זייט, ווייל דאס איז די הלכה למשה מסיני אז די צד השחור זאל זיין צו אינדרויסן, די שענערע זייט זאל זיין צו אינדרויסן. יעצט הלכה למשה מסיני דאס איז נישט סתם הידור מצוה. ס'דארף זיין, ס'דארף זיין אזוי. נע, אפילו אויב די אנדערע זייט איז שווארץ, דארף מען זען אז די גלאטע זייט, די שענערע זייט זאל זיין צו אינדרויסן, און ס'הלכה למשה מסיני ס'מוז זיין אזוי א גאנצע צייט די רצועות. יעצט די משנה ברורה גייט ברענגען אז בעיקר דאס וואו די קשר איז. אבער אלס הידור איז אלעס זאל זיין אזוי. ואם נתהפכו, סעיף קטן ל"ח, מען גייט צו די משנה ברורה, ואם נתהפכו, אויב ס'האט זיך איבערגעקערט, למשל האט געטראפן ביי די קשר אז ס'איז געווען איבערגעקערט ביי די של יד, ער עפנט אויף און ער זעט אדער דאס, מידת חסידות הוא להתענות או לפדות בצדקה. די גמרא איז געבויט אויף א זייער אינטערעסאנטע גמרא מועד קטן כ"ה. דארטן דערציילט די גמרא אז רב הונא ווען ער איז אוועק פון די וועלט האט מען געזוכט וואו זאל מען אים באערדיגן, איז געקומען א תלמיד פון רב חייא, און דער תלמיד רב חייא האט געזאגט אז איך איך וויל אים לייגן דארטן וואו רב חייא ליגט, יא אין טבריה וואו ס'ליגט רב חייא ובניו, איך וויל לייגן רב הונא דארטן, און איך בין איך האב נישט מורא אריינצוגיין אין די מערה פון רב חייא וואו רב חייא ליגט, ווייל איך האב משמש געווען רב חייא און ער האט אפאר זאכן, און איך האב געזען ביי רב חייא אז אמאל אתהפכא ליה רצועה דתפילין, און ער האט געפאסט פערציג טעג אויף דעם. ער ברענגט דאס אלס א ראיה פון די מידת חסידות פון רב חייא, און אז ער האט משמש געווען האט ער דאס געזען. איז די גמרא האט געבויט פון דארט, טור בויט פון דארטן, דאס שוין פריערדיגע דורות האט שוין אז ס'איז דא א מידת חסידות, נישט קיין מעיקרא דדינא, ווייל מ'איז מציין די מידת חסידות פון רב חייא, אז אז צו פאסטן אויב אויב ס'דרייט זיך איבער די תפילין. איז אין די ראשונים איז דא אפאר גענג פארוואס דארף מען פאסטן, וואס איז געשען? אנדערע זאגן אז די קיום המצוה איז נישט געווען ווי ס'דארף צו זיין, אזוי דאס זעט אויס ווי די פשטות. אבער ס'דא צוויי אנדערע גענג, איין שיטה איז אז ס'איז די ברכה לבטלה וואס ער האט געמאכט אויף די תפילין, האט נישט יוצא געווען די תפילין, האט געמאכט א ברכה לבטלה, און ברכה לבטלה איז ערגער ווי נישט ווי תפילין נישט כדין, ווייל תפילין נישט כדין דאס איז א מצות עשה, ברכה לבטלה דאס איז לא תשא, איז די פאסטן איז אויף די לא תשא, הגם אז ס'איז געווען בשוגג, אבער מידת חסידות זאלסט פאסטן אויף דעם. הלכה למשה מסיני אז ס'דארף זיין די ריכטיגע וועג. אזוי זעט אויס. יא יא. יעצט שטייט פון מהר"י ברוינעס נאך א שיינע אינטערסאנטע פשט, אז די סיבה וואס רבי חייא האט געפאסט, א מורא'דיגע יסוד אין אידישקייט, רבי חייא האט געפאסט ווייל ער האט געזען אז ס'איז ארויס אזא מין מכשול האט ער פארשטאנען אז פון הימל רעדט מען צו אים. האט ער פארשטאנען אז ער האט געהאט א מכשול, איר פשט איז ער דארף דאווענען, איך דארף תשובה טון. האט ער געפאסט פערציג טעג אויף די תשובות, נישט אויף דעם. ער דארף זיך איבערמאכן. מורא'דיגע יסוד. על כל פנים אם נתהפכו מידת חסידות הוא להתענות ולפדות בצדקה. ואין להקפיד שלא יתהפכו אלא מה שמקיף את הראש ואת הקיבורת און די קיבורת פעם אחת, די קשר אליין. אבל מה שכורך אחר כך, דאס וואס מען בינדט ארום שפעטער, וכן מה שמשתלשל לפניו מרצועה של תפילין של ראש, די וואס ס'גייט אזוי אראפ, אין צריך להקפיד כלל שלא יתהפך לפי שאינו מעיקר המצוה. ס'גייט בכלל נישט ארויף אויף דעם. אבער מכל מקום איז דא פרי מגדים משום נוי המצוה ראוי להפוך שיהיה השחור לצד חוץ אפילו באמתה. יא די פרי מגדים זאגט אז ס'איז דא א ענין אז אפילו די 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 אנדערע זאלן זיין אלס הידור מצוה, דאס איז שוין דאס איז שוין הידור מצוה. בין של יד, הנה, זאגט די משנה ברורה בשל יד שהוא רואה כשהוא מניח, יכול לראות שלא יתהפך לא הקשר ולא הרצועה, בשל ראש אז א מענטש קען נישט זען, דאינו רואה כשהוא מניח סביב ראשו, איז דימשמש היטב בידו ממקום הקציצה בכל צד, וירגיש שמונחים כראוי. דאס איז די ריכטיגע זאך, אז א מענטש זאל ארומטאפן צו זען אז ער גייט מיט דעם ריכטיג. זאגט די מחבר ווייטער, דאס איז אלץ געווען ארום דעם אז די די רצועות דארפן זיין אויף די ריכטיגע אופן, די מחבר איז ממשיך, ישלשל הרצועות שיהיו תלויים לפניו, די רצועות פון די של ראש זאל מען זיין תלוי לפניו, ויגיעו עד הטבור או למעלה ממנו מעט. ס'זאל אנקומען ביז אינמיטן פון די מענטשן אדער אביסעלע העכער. זאגט די משנה ברורה, ואם הוסיף על זה לית לן בה, סעיף קטן מ', אויב ס'איז געווען מער ווי דעם איז לית לן בה, או למעלה ממנו, עיין בחידושי רבי עקיבא אייגער וכן בעצת החיים, דער משכיל זיי זאגן אזוי, די של ימין זאל זיין עד הטבור, של שמאל זאל זיין אביסעלע העכער, נאר עד החזה. ובטור כתב עוד יש אומרים של ימין עד המילה, ושל שמאל עד הטבור. אזוי אזוי, ער זאגט ס'איז דא א רעכטע מיט א לינקע, די רעכטע זאל זיין לענגער און די לינקע זאל זיין אביסעלע קורצער. איז ס'דא א מחלוקת צו דאס איז עד הטבור דאס איז עד החזה, דאס איז עד המילה און דאס איז עד הטבור, אזוי אזוי זאל זיין. וואס איז די לבוש זאגט אז אלס איז על פי קבלה. איז דא א פלא'דיגע זאך דא, א מורא'דיגע זאך. אין מסכת מנחות ל"ה עמוד ב' וואס שטייט די אלע גמרות וואס איז דא די מחבר, שטייט דארטן א מחלוקת, ס'דא ווי לאנג איז די שיעור פון תפילין, די רצועות פון תפילין, די גמרא זאגט ווי לאנג די שיעור איז ביז די אצבע אהין אהער, איז תוס' זאגט ס'מיינט נישט די של ראש, ס'מיינט די של יד זאל זיין ביז די מיטעלע פינגער, זאגט תוס' דארטן, און ווי לאנג זאל זיין די רצועות פון די של ראש? זעט מיר אויס, זאגט תוס', זעט מיר אויס אז דאס זאל זיין איינע זאל זיין עד הטבור, און איינער זאל זיין עד הלב, ושמא שום מדרש יש, אפשר דא א מדרש אויף דעם, וואו, ווען, דאס איז אלץ גענומען פון ראשונים, וואו, פון וואו האט עס תוס' גענומען? ס'איז נישט דא קיין שום מקור, גארנישט. זעט מיר אויס איינער עד הטבור איינער עד הלב, ושמש ומדש יש. איז שפעטערדיגע יארן, פאר אפאר הונדערט יאר צוריק, אז ס'איז ארויסגעקומען די גילוי פון די זוהר הקדוש און די הייליגע רעיא מהימנא, און ס'איז פרשת פנחס איז דא, איינע פון די גרעסטע פרשות אין זוהר הקדוש איז פרשת פנחס, און עס איז דארטן דא שאלות פון די רעיא מהימנא, שטייט אפאר שאלות, און דארטן שטייט אז די ינוקא האט געפרעגט וואס די פשט, וואס די פשט אז תפילין די רצועות פון די של ראש איז איינער גייט ביז די טבור און איינער גייט ביז די לב. די של"ה הקדוש און האט געזען דעם רעיא מהימנא איז אזוי געשפרונגען, ער האט געזאגט רוח הקודש שרתה בבית מדרש של תוס', און תוס' האט רוח הקודש געוואוסט אז דאס איז דאס ווייל עס איז נישט געווען אין זיינע צייטן די זוהר הקדוש, ניין, עס איז נישט געווען, ער האט געוואוסט אז איינער דארף זיין עד הטבור איינער עד הלב, און עס איז דא נאך אזוי אין תיקוני זוהר דף ט' וואס עס שטייט, און עס איז דא א סתירה צו די רעכטע מיט די לינקע, אין תוס' שטייט נישט וועלכע. אין אין די זוהר אין איין זוהר שטייט די רעכטע לענגער די קורצע אביסל די לינקע אביסעלע קורצער אבער אין זוהר זעט זיך אויס ווי א סתירה די צוויי זאכן די מקובלים האבן גאנצע תורות צו ווייזן אז ס'נישט קיין סתירה ס'ווענדט זיך מצד המניח צו מצד די תפילין ווייל די צוויי זענען קעגן נצח והוד און אלעמאל גייט ביי נצח והוד אז איינער גייט לענגער איינער גייט ווייניגער ס'איז הפלא ופלא מ'זאל נאר וויסן אז ווען מ'לייגט תפילין זאלסטו וויסן וואס דו לייגסט. יעדע זאך האט אזא מין חשבון, ס'איז ס'איז נפלא ביותר די חשבונות וואס איז דא. יא. עד כאן.